Awinyo pasta obedo ka cam iye nyo jami mapol obedo ka timme. Ento acwali wai latong pa latek, latek aye gamo. En ludito moni ma naka ne owinyo awaco kaka eni-ni, kit gin na giteno ka inen tye dyekal, ludito yweyo lwoko dyekal oyoyot. Gilwoko oyoyot adada. Pi man eno nongo an abilegone ni namba cim tye ka pud tye ka medde, ye wek wanywak tam wek onyutti ngo ma omyero gitim. Nen tye jami mukene ma lutino mukene wok ki iye, in inongo lim kiti ka cungone peke, iwilo lee makwo, rweny oko, itamo ni igo plan, ajikine plani-ni pe cobbe. Jami-ni weng tye i kin jami mukene ma nongo lacol cwiny mo aye nongo tye ka timone. Mukene gum myero kubin wek inong tic cit oballe i kor yo. Dano cikke boti me timo gin maber i nyimi, ajikkine gik cikke kitu gin mo ma nyutte peke. Ci dong kiwaco ni kec kom, kec kom mukene dano aye miyo, romo bedo dano ma i komi macok bene. Ci inongo ni canne kwede mukene naka tiyo ticce mukene ma cwali kongo. Kit naka ne latin wa jo obedo ka wacone ni dano lwenyo i kom luwotgi lapiny apiny ki jok i yo madwong ento lagamme tye. Cere mukene ludito gurwenyo woko gire ento kany pud ludito gitye ma konyo dano. Magu tye i kin gin mukene eno. Nyom i Acholi Nyom i Acholi tye murwenyo wegi anyira wa ki wan jo mukene ni weng wabalo kit me tekwaro me nyomo weko kwel lutino ma dong nongo koni kinywalogi malo amalo dwong adada. Kiloko nyom calo gin me biacara gin-ni myero gucakke ki i ot pa ngat acel acel. Kono icak pwonyo nyari, kadi bed ni kwan me lobo-ni tye, ento kit ma nyako myero obed kwede myero obed tye i kwone. Lutino anyira mukene kodi dongo dongo me lobo-ni, kadi ka ikelo gang bene pe ngeyo anga ma en ebedo i gang eno-nu, weko naka ludito mukene waco ni man inyome kwodo. Ki dong i ot bene ka in ipwonyo nyari, I Acholi macon, inongo ni lacan bene romo kwanyo wa nyaka Rwot. Onyo ka ileme i kare ca waco ni lacan romo kwanyo nyaka lalonyo. Pien yang con kiporo ki Rwot nongo rwodi gitego wa inyomo nyaka Rwot kono. Ento i kare macon bene nyomo nyaka Rwot yot ki gin mo madit. Nongo laa kwac gul mola ki tiko cin. Jami mukene ni kel ma itwero. Pien Rwot mito neno ber bedo pa nyare aye. Laa kwac ma iweko ikelli con nongo Rwot bedo i palace, jo ma gwoko ber bedo pa Rwot ki lutinne tye. Ci Rwot dong neno ni koni in awobi mo ibikwanyo nyare icwalo kuca. Kwo pa nyar obibedo maber, Rwot mito ngat atek ma kadi ka lee mager obino nongo lwenyo kwede pe gudo kom nyar. Weko Rwot wek ni kong icit ilweny ki kwac inek yang pyenne ikella wek anen. Tyen lokke eno. Ci weko nyom oballe, ludito ma yang macon gineno ber bedo aye pe gino mo mapat. Wek ka nyare bedo maber, Ca okene naka in inywalo nyari, nyari-ni kinyomo oko, yaka limme, in aye dok inyomo ki min nyako. En in aye dok inyomo kwede. Kit ma Acholi macon timo kwede. Kiwaco ni nyom obedo wi odur pe tum. Ma ka gwok in iyelo nyagi ci wa kigamo ci wa imed lim. Ento i kare-ni olokke woko lung lung tuke. Ci oweko kela ka wacone ni Man ni dong tye tic pa wan macalo ludito kaka ki rwodi. Ngat ma tye ka koko romo bedo ni awobi ma nongo tye ka mito nongo ot onyo dano ma tye ki awobe. Ento ka wegi anyira guling woko, inongo ngat mo ni tye ki awobi tye ki nyare, ka tye ki nyare timo kit gin mo keken i ode pe kigona cim. Ento ka diki wode tye ka nyom ma ocito orwatte ki gin-ni yaka cako goyo cim rwot nyom oballe ko do pien etye ka timo kaman kun en bene otimo i ode. nyutti man-ni ducu wan ducu myero wayobbe. Tye fom mo-ni ma an atye ka designing macalo ker obicito wa bot rwode ducu wek kilok iye. Wan wamito ni lapeny ma tye kakany-ni ma waco ni an angadi ki angadi wutye ka yobbe me nyomme ki angadi nyo me tekwaro ci ker dong miyo fom eni wun ko wubino wupongo fom i nyim ker nongo wunyuto mitiwu. Awobi myero obin ki ludito kakane ki jo ma i pa neo ka minne ki jo ma i pa neo ka wonne gubed tye. Nyako bene ka mano wek kikwed lok me wat bot jo egini ducu. Ci ka inongo ni wat peke, kiketo ni wat peke. Kineno mwaka pa jo-nu, ki ka ma bene kipongo nyako mono oye labongo idic, awobi oye labongo idic, bure bene tye. Ka lacen dong kibimiyo jami ma rwodi gumoko ni wel nyom pe myero kukat kenyo, pe kiwaco ni ityek koko weng. Labolle kono kiwaco ni lim pe myero cente ma kikwano akwana pe okat milion abic ma nyutti in macalo won nyako dong inen kero pa lanyom. Kadi ka okelo ciling alip miya adek ki diyo aryo mo jol nyo obedo wi odur wek gucak kwo ka kwogi tye maber. Koni ka dong in gwok itye ki kero ma imito cwalo wa milion apar pe myero gukat milion abic. Ma nyutti ka itimo gin ma dong okato lacu, ka diki dako okweri oko pe iringo i kal ni jami can kidwoki weng. Nongo dong kitye ka in itye ka lok i gin ma onongo ker pe omoko. Pien ka dako okweri oko i kit me acoli gire wai ni jami ni kidwoki oko. Ka bene imito jalo ci ijal ajala. Ento ka iwaco ni kidwoki milion apar kun rwodi guwaco ni pe okato milion abic ma cani pe giloko iye. Bedo calo koko lutino ma ka in inywalo lutino makato abiro ma onongo peya inyomo mingi, lutino-ni weng pud lutino luk. Cik waco ni koko adek keken, mukene dong bedo i wi wadi pe giloko iye. Ka rudi aye ci kikokogi calo nyodo acel, pe kikoko ocen pat nyo acen pat nyo opiyo nyo apiyo pat. Nyodo ma a ki i rut kikoko calo nyodo acel, calo kom acel, pe kikoke papat. Ci mano gin ma tye eno ma a iminiwa tic atiya i kom ticca watye ka nene ni nyom omyero kiyubi. Peko tye, ka pe kito ci lutino awobewa pe obinyomo. Lok mukene en aye tye ma latinwa Ciza owaco, ma eni-ni atamo ladit Jon ogamo woko. Gin ma in itimo-ni dong itimo macalo in naka ne awaco ni yomcwiny oneko latina. Ineno latin-ni ki cwiny pa dano kit ma dong kinywali kwede. Tye jo mukene i kinwu kany ma ka oneno gin mo ma gudo kwone nongo ni myero ebol oboke. Winyo gudo kwone ki mukene gire nongo pe bedo calo peko. Tye jo mukene ma tye ki cwiny makato dano laliling ki bene tamo wiye wil-lo. Pe neno calo gin mo. Ento jo okene ka okato ngat mo laling ma pe omoto bedo ka tamo. Bedo i kwone pi kare malac. Meno kit ma nongo Lacwec ocweyowa kwede eno. Ci oweko macalo in ineno latin i dirone ci ineno ni omyero imed kerone. Ka lupacogi pe mito bino i nyim lok ci nongo meno caro. Ka gwoke pye kikelogi ci myero guye. Lok me kit me acholi dong bedo i kin kaka ki kaka kikome. In ka imito bolo oboke ci ibolo i te loc pa kaka pa latin aye gwok ikwany alip miya acel mo alip miya aryo mo aye ci mano gin ma myero in itim meno pien ka kiketi nongo ni neka kakar ci kakani pe romo twomo wic ki kaka can. Kaka pa latingi aye gitwomo wigi. Ci in ibolo oboke ka ka ma itwero, dong ibolo oboke, ento kaka pa latingi dong myero gucung ki kwo me aroma ma bedo dyeng abic nyo ka ciling ci nongo milion aryo ki alip miya abic. Lok mukene en aye bene kela ka wacone ni. Ka iwilo nyonyo ma obedo cuma nyo mutoka kit me acholi nyonyo obedo gin ma welo i gangwa ye wek ludito obin ogo laa iye kikwer kilwongo ni kwero nyonyo wek lake pe obed malyet kare me kwer nongo pa neo bedo tye me gono laa me gono yo. Ci man etye calo kwena botwu, wun lutino ma wutye anyimwu pud lac, kun itamo ni nyonyo gubin gang, nyonyo-ni tiko kelli peko cawa ducu, tiko kelli peko cawa ducu, ee an mono ngo marac? Ci kaka ma an owaco ni pire tek, ye wek ludito gugo laa iye nyo kikwer. Hmm. Lutino ma pe gingeyo kaka naka ne latin acel owaco lutino mukene ma kinywalogi oko ca okene wiye wiye nyo lutino mukene tye ma kinywalogi i dyekal ento i tyen lok acel aryo mo kikwero nyuto lutino ni ka ma ganggi tye iye ci ajikkine inongo ni kicako cimo tok kicako bolo dog man aye tye i kin gin ma wan watye ka nongo macalo peko i Acholi. Atika tika, lutino tye mapol ma gigoro ci Rwot nen kakany eni ba. An kinywala ento mamana pe ye nyuta ka ma gang pa babana gitye iye. Konya, awinyo nying babana kilwongo ni anga-ni. Ma polle tye mana kubogi ma gunongo ka ganggi. Ci man ni dok koko i te meja pa ludito kaka. Ludito kaka myero gunen i ot acel acel anyaka moni ma tye ka wot i cere piny-ngi mono ka tye ka nywal, tye ka nywal ki anga? Wek kibedo cocon latin eni-ni wonne ya anga? Wek kadi ka latin-ni kigwoko i dyekal kenyo nongo latin-ni ngeyo ni wora tye, gangwa tye ka munyo. Ci ma eni-ni wabidwokone i te meja pa ludito kaka. An atye agonya kit ma awinyo lok okati kwede ni kare mo keken ma wun wuyobo wubin wek waloku lok me tekwaro. Ka onongo ni nyonyo ka munu-ni bene wun ite Tito kacel ki Cecar wutamo ni myero wuyab en WhatsApp pa munu-ni ci wuromo yabone wumede iye wek en ka kenyo ka gin mo tye ma itamo ni myero iniang ibol iye wan wunywako kacel. An atye i platform madwong mukene waloko wa caa angwen abic me dyewor nongo watye ka miyo pwony jo okene tye wa woko ci atamo ni ka bene oneno ka kenyo onongo ni pore ci omedo lutino wa mukene ni iye ci wan omedde ki nywako tam.